Thang alam apot ta kali, pini Himanta Biswa Sarma kevang apot. Himanta Biswa Sarma kevang ke pilo, Karbi Anglong Self Help Group atum aphan tangka nang, cheque nangkeronji aphansi kevang. Hemprek nangpipo aphan le kevang kali. Self Help Group atum aphan tangka nangpipo, pen loan nangpipo aphan, cheque nangkeronji aphansi kevanglo. Tata ko-an atangka khorcha, 2 crore bake khorchaji. Lasi Karbi Anglong arat aphan neli kepachini kangtung abangke cheque, lason cheque si nangronpo nangtum aphan. Laso cheque nanglitum ke submit dam nangji ke konatlo tangte ko bank dam nangji la. Ante BJP atum pulo Digital India, Digital India pulo tangte nanglitum account ke already kedotanglo bank along. Nanglitum passbook xerox pinoi, nanglitum komat mat labangso scheme, welfare scheme kedeng. Self Help Group atum aphan komat mat si kam keklem ma, halatum aphan nangtum already nangtum data pilo. Hadak account number dolo, Aadhaar card number pilo, PAN card pilo, voter ID pilo. La pi-et aphisi nangtum aphan account along nangthapthe si cheque si ako nangkeron thulang. Pulo tangte nangtum aphan kam nangkepa-ong kalilang puthot lake. Te koloso kopi aphan la Digital India ke ante. Lasi Digital India pulo tangte direct account along nangthap aphansi Digital India. Lasi BJP atum Digital India pu alam ningje rinoi. Lapen rat aphan kepamanghu abangke ningje rinoi alam abang lahenlo. Digital India pulo tangte hem totlun pensi tangka ta nangthap nangji pulo ke. Meeting kedunji akam avelo. Tangka kepanahokji akam avelo Himanta Biswa Sarma kehai ta. Himanta Biswa Sarma kehai nangli tangka kepagi akenang ave ke ante. Rat aphan aduk kanghoi nangji akenang ave ke. Jongsi nanglitum Digital India pulo tangte hem totlun pen atum kam pacheklem nang. Amena hem akam, hem chi-o kangbop, hem tala mari kangchek nangchikang si hem pini alangtum kevang nang. Te kopi a Digital India lo lake. Lasi lason abangke rat aphan kepachobei, pachobei abangke tu Himanta Biswa Sarma kehai ta mingtong nangpo la Assam Chief Minister ta. Lasi non prapjin pen Karbi Anglong tame nangtum mathanoi. BJP atum ke rat aphan kachongthui, rat aphan kepachobei pen akaprek ke thangta avelo. Lasi pini dak Assam Chief Minister kevang penap, penap dek ha, West Karbi Anglong, Serdihun aklam along hadak ta Assam Chief Minister vangpo. Ro asor aphan gari toipo. Halabangso tangka ke rat atangka. Himanta Biswa Sarma apo akhi atangka kali. Himanta Biswa Sarma longle phelang chijor tor atangka kali lake, rat atangka lake, government atangka lake, alangli personal atangka kali lake. Lasi laso atangka panhok hera nangli rat aphan hem totlun pen account along le nangli transfer oi neli pu abangke. Nanglitum Digital India pu kepi lake pudam ale dolang ke ante. Hem along nanglitum along department alongsi account number do-etlo ke ante. Hadak thap thot thot hala dormoha salary kelong atum ason. Latum ta hem totlun pensi latum ta tangka longlo ke. Office si damlo bang, duty si damlo. Bang achiklo chok te bang tangka chelonglo. Lason akam klemoi nangtum ta. Pilo nangtum meeting kehangpo monit a-ok parengno set set nangtum klem nanghelang ke ante. Pilo lahai apor phalangno nanghelang rat aso aphan keduk kelak rat. Lasi lahai asai langno abangke klemkledet si kemelo. Rat aphan aduk kanghoi nangnelo. Laso rat aphan aduk kanghoi henlo ilitum akhei along ke kasiksak dokoklo. Nangtum nangdunde te nanglitum self help group atangka longle pu. Pilo meeting dunde pina self help group atum meeting dunvek nai mutong hala training along tok mante. Himanta Biswa Sarma meeting dunde pin ta self help group eseng un-e la putong kenelo mante. Cheque keronji aphansi nanglitum la-an la-an atangka khorcha. Non pini gari hom along sitame suri krepho suri ingkoi kedamvekpo. Ha konane namonit pensi vangji. Tangka. Tangka panahok. Komat atangka lo tangte keduk kelak rat atum atangka si panahok. Himanta Biswa Sarma pocket pen tangka damji kali. Tuliram Ronghang amena pocket pen tangka le damji kali. Rat atum atangka. Keduk kelak atum atangka si pini kepanahok lake. Lake nanglitum lason cheque keron amen pen abangke sai dengdedet si akeme. Lake rat aphan, officer atum aphan apor kepanahok aphan chot lake. Lasi lason abangke klemkledet si akeme. Lasi neli kachiningri abangke self help group atum pen rong arat atum ta matha parsik noi, lahai a-cheque ke lake apor mo jongsi litplot pulo tangte lake nanglitum a-cheque abangke lake validity abang jutkokpo lake. Lasi cheque nangpi nangne pule nangtum self help group atum ta demand noi. Netum account number nangpi-etlo. Hala dak le nangtum nangthap thomoi sar pule punoi. Netum aphan nangpangrum nangne, netum rong self help group atum akam cheklem nangtum cheklempo. Training chipi nang ta itum chipipo. Pule nanglitum le thakdun noi non la Karbi Anglong la self help group kedo-an, West Karbi Anglong self help group kedo-an atum ta lason nangtum chengvai noi. Digital pulo tangte te. Digital pulo tangte cheque pi akam ta avelo. Account transfer pulo noi choklo kente. Pisi rat aphan duk kanghoi na helang ke lahai ke. Ini ni si an kepangchirlo pu lahai atum aphan. Ini ni si tangka panahoklo ke. Lasi, laso BJP aphan prapjin pen Karbi Anglong pensi itum ke eviction det nangpo BJP a-party aphansi. Konat mentu la eviction nang ke, election apor si eviction nangpo non ilitum abangke. Lason tangka itum aphan, tangka nangphalangno pi, lapen apor nangphalangno, itum aphan kam nangpacheklem longle apot, non kevangji 2026 ke Karbi Anglong pen BJP aphan election ahut eviction det nangpo. Anlo pulo tangte itum si Digital India ke, itum si klem nang Digital India. Himanta Biswa Sarma Digital India pu chinine lang. A-meaning masi chinine detlo. Lalo ne pachini abangke. নমস্কাৰ। সমূহ কাৰ্বি আংলং ৰাইজলৈ মই নমস্কাৰ জনাইছো। কাৰণ আজি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা কাৰ্বি আংলং অহা কাৰণটো হ'ল যে চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপত, আত্মসহায়ক গোটক 10,000কে তেওঁলোকক চেক প্ৰদান কৰিবৰ কাৰণে তেওঁ ইয়াত আহিছে। তেওঁলোকে কয় যে digital India, digital India, Narendra মোদীয়েও কৈ আহিছে। তেওঁলোকে কয় যে আপোনাৰ একাউণ্টত 15 লাখ টকা সোমাব বুলি কৈ থাকে। তেতিয়াহ'লে 10,000 টকাওতো তেওঁলোকৰ চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপৰ সদস্যসকলৰ একাউণ্টত সোমাই দিব পাৰিলে হয়। আপুনি ইয়াত আহি পেলাই টকা, ৰাইজৰ টকা খৰচ কৰি পেলাই যে আপুনি চেক বিতৰণ কৰিব আহিছে, সেইটোতো কিহৰ কথা? আপুনি হেলিকপ্টাৰ আহি পেলাই ইমান টকা খৰচা, সেইটো আপোনাৰ সম্পত্তিও নহয়, আপোনাৰ সম্পত্তিও নহয় যে আপুনি ইমান টকাৰে যে খৰচা কৰি পেলাই যে জনসাধাৰণ মানুহক ফুচলাই ভুৱা কিবা কৰিছে যে, সেইটোতো ভাল নহয়। সঁচাকে যদি আপুনি ডিজিটেল ইণ্ডিয়া হয়, তেতিয়াহ'লে আপুনি ঘৰত বহি পেলাই তেওঁলোকৰ একাউণ্টত ভৰাই দিলে হয়। কিয় ইমান কষ্ট কৰাইছে ৰাইজক? ইমান টকা খৰচা কৰি পেলাই যে ৰাইজক কষ্ট কৰাইছে, ৰাইজক সময় নষ্ট কৰাইছে, আপোনাৰ উদ্দেশ্যটো সেইটোৱে নেকি? বিজেপিৰ উদ্দেশ্যটো সেইটোৱে নেকি? সেইকাৰণে আত্মসহায়ক গোট সদস্যসকল, আপোনালোকে বুজিব যে এই হিমন্তৰ যিটো নীতি, আমি তেওঁৰ পৰা আমি আঁতৰি আহিব লাগিব। যিটো নীতি লৈ আছে, আপুনি ঘৰত, আপুনি চাকৰি কৰিছে যেতিয়া আপুনি ঘৰত বহিও টকা আহি আছে, আপুনি দৰমহা নাপাব বুলি আপোনাক চেক প্ৰদান কৰে নেকি ডিপাৰ্টমেণ্টে? কেতিয়াও চেক প্ৰদান নকৰে। আপোনাৰ সময়মতে আপোনাৰ একাউণ্টত 40,000 হওক বা 30,000, 50,000 আপোনাৰ একাউণ্টত ভৰাই দিব, তেতিয়া আপোনাৰ নিশ্চিন্ত মনে কাম কৰি আছে। ঠিক তেনেধৰণৰ আত্মসহায়ক গোটৰ সদস্যসকলৰ একাউণ্টতো আপুনি 10,000কে আপুনি সোমাই দিলে হ'ল। কিয় কাৰ্বি আংলং আহি পেলাই যে কৰোৰ কৰোৰ কোটি কোটি টকা যে খৰচ কৰিছে যে, সেইটো কিহৰ কাৰণে? আপোনাৰ নিজস্ব যিটো মুনাফা, ৰাজনৈতিক মুনাফা ল'বৰ কাৰণেহে আপুনি কাম কৰিছে, ৰাইজৰ স্বাৰ্থৰ নহয়। আপুনি জনসাধাৰণৰ উন্নতিৰ কাৰণে নহয়, আপুনি জনসাধাৰণৰ যোনটো উন্নতিৰ যিটো ভংগ কৰা পদ্ধতিয়ে কাম কৰিছে আপুনি। গতিকে কাৰ্বি আংলং ৰাইজে অহা বিধানসভা ইলেকশ্যনত BJP চৰকাৰক কাৰ্বি আংলং পৰা আমি eviction কৰিম আৰু BJP চৰকাৰক আমিহে eviction কৰিম কাৰ্বি আংলং ৰাইজে এবাৰ। আপোনালোকে PGR, VGR টো eviction কৰিব নোৱাৰে, কিন্তু আপোনালোকৰ দলকহে আমি কাৰ্বি আংলং ৰাইজে eviction কৰিব এইবাৰ। এইবাৰ eviction কৰিম, 26ৰ যিটো election, অহা এপ্ৰিলত election হ'ব, সেই অহা এপ্ৰিলতহে আপোনালোকক ৰাইজেহে eviction কৰিব। আপোনালোকেতো PGR, VGR eviction কৰিব নোৱাৰে, কিন্তু ৰাইজে eviction কৰিব পাৰিব আপোনালোকক। BJP চৰকাৰক, BJP ৰাজনৈতিক দলক eviction কৰা হ'ব অহা 26 electionত, অহা এপ্ৰিলত, অহা বিধানসভাৰ electionত, নিৰ্বাচনত আপোনালোকক eviction কৰা হ'ব কাৰ্বি আংলং ৰাইজে। কিন্তু এটা কথা ক'ব লাগিব যে BJP চৰকাৰে autonomous stateটো দিব নোৱাৰে, এইটোতো একদম খাটাং কথা। আৰু সঁচাকে যদি BJP চৰকাৰে যদি autonomous দিয়া হয়, 15 বছৰে ক'ত আছিলে আপোনালোকে? সেই সাগৰৰ তলত শুই আছে নেকি আপুনি, যে এতিয়া যে autonomous state দিব পাৰিব বুলি? সেইকাৰণে BJP চৰকাৰে autonomous state নিদিয়ে। তেওঁলোকৰ যিটো manifesto, তাত autonomous stateৰ কথাৰ উল্লেখ নাই আৰু autonomous state নিদিয়ে এই BJP চৰকাৰে। Autonomous আনিব আমাৰ অসম বিৰোধী ঐক্য মঞ্চহে autonomous state আনিব। ইয়াত APHLC, ৰাজ্য দল, CPM, অসম জাতীয় পৰিষদ, কংগ্ৰেছ I, CPIML, CPI সকলেহে autonomous state দিব আমাক। সেই বিৰোধী ঐক্য মঞ্চহে কাৰ্বি আংলং, খিলঞ্জীয়া অসমীয়া, আদিবাসী আৰু পাহাৰীয়া জনজাতি এক হৈ আমি এখন নতুন কাৰ্বি আংলং আমি গঠন কৰিম। Autonomous state আনি পেলাই আমি এখন নতুন autonomous state গঠন কৰি এখন পাহাৰীয়া জনজাতিৰ যিটো অঞ্চল বুলি আমি এটা ঘোষণা কৰিব পাৰিম। হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা কেতিয়াও সেইটো নিবিচাৰে। হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা হ'ল জনজাতিৰ শত্ৰু। হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা জনসকলৰ উন্নতি নিবিচাৰে, জনজাতিসকলৰ ক্ষেত্ৰত কেতিয়াও কাম নকৰে। ইমানতে মই সামৰিছো।